Hnub no kuv yuav tuaj mus rau sab Moos Phav, kuv yuav coj peb mus saib ib tug tij laug Hmoob Mes Kas nyob rau sab Moos Phav no na yom. Txoj ncauj ke uas yuav mus rau sab Moos Phav yog mus rau puag nram lub hav loj loj nej pom nram no lawm. Yog li no ib pliag saum no kuv mam coj nej mus saib tus tij laug Hmoob Mes Kas no seb nws zoo li cas thiab nws tus neeg zoo li cas rau nej sawv daws tau pom. Tam sim no kuv tuaj txog ntua lub zos Moos Phav lawm na. Tus tij laug Ntsuab Vaj Lis nyob rau lub zos Moos Phav. Nws kuj nyob ze thaj tsam no thiab nws kuj tsis yog lub zos no txoj ncauj ke uas mus tom tij laug Ntsuab Vaj Lis lawm. Yog nyob rau tim no na. Tij laug Ntsuab Vaj Lis no nws kuj yog ib tug neeg uas paub kev cai dab qhuas, paub ua neeb ua yaig, kho zej kho zos, kho ib tsoom kwv tij neej tsa cov muaj mob muaj nkeeg, los yog nws kuj paub kev cai dab qhuas hais txog ntawm kab tshoob kev kos mus rau thaum muaj ib siab ob qig nws kuj txawj tag nrho. Yog li no txoj ncauj ke mus ntawm nws lub zos yog nyob tim no. Xuam coob mas lawv yeej muab nws hu ua Hmoob Mes Kas xwb. Yog li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws npaj siab saib ib pliag peb mus txog tus tij laug no seb yog zoo li cas tiag, es lawv thiaj li muab hu tau hais tias yog Hmoob Mes Kas na yom. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas sawv daws tso dej liaj zom zaws los yog laij liaj zom zaws yuav pib ua liaj ua teb. Yog li no tus tij laug ntawd kuj tsis paub hais tias nws puas nyob rau tom tsev lawm thiab. Txoj ncauj ke pas tas kuv tuaj yog nyob puag tim uas cov hoo hias tim no. Yog li no txoj kev nws thiaj li lug tus hav dej thiab lub nram liaj no yog lug rau puag pem hauv dej pem no tuaj. Lub zos tim no nws kuj muaj xws li Nplog thiab Hmoob mab daum sawv daws nyob sib xyaw ua ke. Muaj ntau yim kawg kiag thiab na. Lub nram liaj hauv no los yog ib lub nram liaj loj uas lawv yeej ib txwv nyob yav puag thaum ub los lawm na. Tam sim no kuv tuaj txog tus tij laug Ntsuab Vaj lub tsev lawm na. Lub tsev yog lub nram no. Xws li tus tij laug no nws kuj muaj ob lub tsev yom. Lub nram no yog ib lub tsev uas yog tsev qub qub puag thaum uas yeej ua los tau kaum tawm lub xyoo no lawm. Yog li no tam sim no nws thiaj ua ib lub tsev tshiab nyob rau pem toj qhov kuv sawv thaij no na. Hnub no nws kuj mus nram liaj, yog li no kuv tuaj txog kuv tuaj tos ib nyuag teg xwb ces nws kuj los txog lawm. Kuv yuav coj peb mus saib txog nws, piav txog nws lub neej thiab kev paub ntawm nws rau peb sawv daws tau saib. Tus tij laug no mas cov coob lawv yeej muab hu ua tij laug Hmoob Mes Kas xwb. Yog li no nws kuj yog peb ib tug tij laug uas yeej paub kev cai dab qhuas thiab yeej pab kwv pab tij, los yog nws kuj txawj neeb thiab yom, hnov li lawv hais kuj txawj neeb thiab kho kwv tij neej tsa los yog kho cov niam cov txiv sawv daws tus twg muaj mob muaj nkeeg tuaj kho, yog nws lub luaj loog duav lawm no nws kuj kho tau zoo thiab. Yog li no ib pliag peb mam mus nrog nws tham seb nws paub li cas rau li cas na yom. Tus no na, tus tij laug Ntsuab Vaj Lis nyob lub zos Moos Pha nram no. Nws nqa tog tuaj rau wb zaum mam tham na. Ntawm no yog tij laug Ntsuab Vaj Lis lub tsev los ua tshiab na. Twb ua tsis tau tiav, tseem nyob nram lub tsev loj tsev qub nrad ntau xwb. Yog no lub tsev no yog ua tij yog kuj yog ib lub tsev uas ua tau zoo kawg thiab. Kuj nqa lub rooj no tuaj txawb li no kuj muaj dej muaj cawv los txawb li no, vim tias tij laug Ntsuab Vaj no mas nws yog ib tug neeg uas nyiam phooj nyiam ywg, nyiam kev kwv tij neej tsa, ho txawj txhua yam thiab lauj no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus lawv kuj tuaj vam yog ua tij kawg kiag thiab kuj yog nyob hauv tsev ces xuam ntau yeej tsis tshua tau so na, yeej pab kwv pab tij ntau xwb. Ho liaj teb tej ces yeej yog poj niam me nyuam ua ntau xwb thiab no mas yog kuj yog muab hais los kuj yog pab peb cov kwv tij Hmoob kawg kiag thiab na. Zoo siab na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, Hnub no kuv kuj tuaj txog uas tus tij laug Ntsuab Vaj Lis yom, xuam coob peb uas nim no kev kwv kev tij los yog kev phooj kev ywg, ib txhia pheej sib tso dag tsis mas lawv tias yog tus tij laug no mas yog tij laug uas Hmoob Meskas no xwb yom, tab sis mas nws kuj tsis yog hais tias yog Hmoob Meskas yog nyob teb chaws Meskas na. Rau qhov tus tij laug no nws txawm los thiab nws yug los ib tug neeg yog nqaij tawv nws yeej zoo xws li uas neeg txawv teb chaws thiab no ces cov phooj cov ywg sawv daws thiaj li tau hais li ntawd ua kev tso dag tso luag tej thaum uas peb sib tham ua si yom. Tab sis mas tiag tiag tus tij laug no lub npe hu ua Ntsuab Vaj Lis no, Ntsuab Vaj Lis no. Ces uas kuv tuaj txog yawg tij lawm ces kuv nrog yawg tham peb los seb yawg tij yawg ho paub li cas los ho qhia rau peb thiab yom. Ces ua no kuv tham koj tij thiab yom, kuv los kuj paub tsis zoo thiab, kuv hnov tias koj tij, koj kuj yog ib tug no coj ntawm peb pab kwv tij Hmoob Lis nyob rau nej sab, peb sab Moos Pha thiab yom no ces koj los kuj txawj teej uas los txawj zaj tshoob txiv xaiv, kuj txawj ua neeb ua yaig thiab no, koj puas txawj li cas thiab koj tham qhia rau peb cov tij los cov phooj cov ywg sawv daws thiab. Ua tsaug ntau, qhov no ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij neej tsa thiab ua tsaug ntau rau koj kws koj muaj lub sij hawm tshwj xeeb hnub no koj tuaj nrog kuv ua tij tham. Qhov no kuv yuav tham txog me tiag tuaj ntawm kuv tus kheej. Kuv yog, kuv txiv hu ua Npliaj Kab Lis, kuv niam hu ua Xyooj Xeem Xyooj. Kuv niam tau luam sim puag thaum kuv tseem me me los kuv twb tsis pom kuv niam lub ntsej muag los txog rau tam sim no kuv txiv los luam sim tau xyoo 2016 no lawm. Kuv xov xeeb rau hnub tim 9 raws li qhov kuv kwv yees tau, hnub tim 9 lub 1 hlis ntuj xyoo 1979. Kuv xov xeeb rau lub zos Nab Cam, toj xeem Nab Cam Moos Moj. Ces tshwm sim qhov ntawd peb kuj nyuam nyaib ob peb qho los mus, tam sim no kuv los nyob rau lub zos Nab Pha, kuv hnub nyoog yog txwm rau 40 xyoo rau tam sim no. Koj kws koj nug txog kev paub ntawm kuv, kuv tsis paub dab tsi thiab na. Tam sim no kuv yog ib tug los nyob rau qhov no kuv tso cov niam cov txiv tsoom kwv tsoom tij cov niam cov txiv pov tseg tag nrho kuv los nyob qhov no ib leeg. Peb los nyob rau qhov no tsis zoo li uas peb nyob rau txawv teb chaws es ib leeg nyob ib lub zos los zoo li peb twb tsis ua ntsuag kwv ntsuag tij. Peb los nyob qhov no ib leeg nyob ib lub zos ces zoo li koj tsis muaj kwv muaj tij li lawm, kuv ib leeg los nyob raws dua xwb. Kuv tso txoj kev peb tej poj tej yawm lawv tej kwv tij coj noj coj ua kuv muab tso pov tseg tag kuv yeej tsis paub dab tsi li, los txog qhov no kuv mam los xeem pheev xeem tawm los khwv yus lub neej hais tias yuav ua li cas yus thiaj li coj tau yus cov kwv tij, yuav ua li cas yus thiaj nyob tau raws qhua. Hais txog kev paub ntawm kuv, kuv tshwm sim ua mej koob puag thaum kuv hnub nyoog yog 18 xyoo kuv twb tsis tau yuav poj niam kuv yeej ua mej koob los lawm. Hais txog zaj tshoob kuv kuj paub zaj nyuag puav thiab, paub zaj nyuag puav mus coj tau ua nyab tau qhua los thiab. Ho hais txog txiv xaiv los kuv kuj paub kho me ntsis thiab, paub hais tias thaiv tau luag tej ntees kho me ntsis thiab mas. Tham li no rau koj paub, kuv ces los mus rau xyoo 2018 kiag los no ces kuv ho txawj neeb lawm thiab no lauj. Txawj neeb lawm thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws muaj tus txiv ntxawm uas muaj laim los yog tus txiv ntxawm ntawd nws muaj ntau ntau lub npe thiab. Lub uas nws mus teb chaws Los Tsuas no mus ces nws hu ua Ntsaws no yom, hu ua Lis Ntsaws no tab sis lub tam sim no hu Muaj Laim xwb no. Nyob teb chaws Amelikas, tam sim no nyob Thaib teb, nyob Thaib teb, yog txiv Ntsuab Vaj na. Txiv Ntsuab Vaj, lub npe uas peb paub zoo zoo ces hu ua Ntsuab Vaj no. Thiab kuv txiv yawg Nom Txais nyob rau tim ub tshwj xeeb nkawd xa tau ib phau ntawv hais txog kev qhuab qhia tib neeg ua neej, txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, nkawd xa tuaj los rau kuv. Ces los mus txog rau xyoo 2018 no ces kuv kuj yog tias kuv txiv tau tso peb sawv daws tseg ces kuv kuj sawv kev los ua neeb lawm thiab. Ces nkawd cov ntawv kuj muaj plaub liaj txheej xws li saib hnub xov xeeb ntawm yus tib neeg chaw nyob ntawm tib neeg puav tsev vaj puav tsev laus thiab nws saib txog kev xis haum khoom ploj ciab xeeb ntawd. Ces ua tam sim no kuv kuj paub saib txog tej ciab xeeb kho me ntsis tej ntawd thiab. Kuv saib ciab xeeb ntawd kuv saib muab tiag muab saib raws li plaub liaj txheej xws li ib kuv saib yim lub hnub nyoog, ob yog saib raws li 12 tus tsiaj, peb yog saib raws li uas xiab 1 txog 15, ho npa nas thib plaub saib txog ib hnub no muaj tsib lub sij hawm xwb ces tub ntoj ces kuv saib li no tham li no rau koj kws. Ces koj tij uas nim no nug ntxiv no ntxiv koj thiab yom, koj tij koj txawj neeb no koj nyuam qhuav txawj tsis ntev no xwb na yom? Kuv txawj neeb ces sawv kev ua neeb ces kuv twb tsis tau muaj ib lub xyoos no na, tsis tau muaj ib lub xyoos no nyuam qhuav yog thaum lub 8 hli ntuj xyov hnub tim li cas tab sis yog lub 8 hli ntuj Hmoob uas hnub 22, hnub 22 ntawd ces hnub ntawd yog hnub lawv tuaj tsa kuv neeb tab sis tsis yog hli ntiaj teb, hli saum ntuj lub 8 hli ntuj thaum peb los ntiaj tag nrho ntawd ces lawv tuaj tsa kuv neeb twb tsis tau tim xyoo no thiab na. Ua li mas na zoo siab thiab koj tij koj los piav txog kev paub ntawm koj txhua yam rau peb ib tsoom kwv los yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus sawv daws kuj tau hnov tau mloog thiab yom. No ces kuj yog ib qho zoo thiab ces uas tham no rau peb ib tsoom saib sawv daws thiab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsis hais cov nyob rau sab Nplog teb los yog sab Meskas teb na yom. Qhov no mas nws yog ib tug tij laug uas Ntsuab Vaj Lis yom, nws xeeb txawm yug los nqaij tawv nws kuj dawb ib yam li neeg txawv teb chaws. Ces hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias cov neeg zoo li uas tij laug no mas nws yeej muaj tsawg kawg kiag thiab nws yeej muaj thiab yom. Yeej muaj leej quav thiab yus yeej pom pom tab sis mas cov zoo li no no mas nws los txawj neeb txawj yaig los yog yuav los txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj kev cai dab qhuas ntawm peb Hmoob no ces yeej muaj tsawg thiab yom. Es txij thaum yus pom los no ces tsuas pom uas tij laug no thiaj li paub txhua yam xwb thiab no ces kuv yuav coj nej mus saib mus piav txog uas kom tij laug nws ho piav txog thiab nws ho hais zaj puav kev cai uas nim no tshoob kos los yog zaj puav txiv xaiv rau peb tau mloog thiab seb yog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua cov kwv cov tij tus twg ho nyiam no los peb mam li siv lub sij hawm tuaj kaw ib zaj zuj zus coj mus ua kev kawm rau peb los yeej tau ib yam nkaus na. Tab sis mas lub sij hawm no tij laug no nws kuj yog lub nyam ua liaj ua teb lawm thiab ces nws kuj lub sij hawm kuj muaj tsis ntau rau peb thiab no ces kuv kuj tuaj thov thov kom nws ho pab hais li ib txoj ob txoj rau peb tau mloog ua ntej tom qab yog tias ho muaj cov phooj cov ywg leej twg ho xum cai los yog ho xav paub kom ntau tshaj no los mam li muab tij laug npawb xov tooj es hu los nrog yuav tij tham kiag, txaus hais tias yuav kaw hauv tej xov tooj pov los yog yuav kaw rau hauv tej uas koob thaij li no es tso rau sawv daws tau kawm tau saib los peb mam ho tuaj kaw tuaj soj qab saib txuas ntxiv tom ntej no. Ces zaum no tuaj ces kuv tus pab xoom ces tuaj kom tij laug no ho pab hais ib zaj ob zaj rau peb tau mloog ua ntej. Ces uas tham li no rau cov niam cov txiv thiab yom, tij laug Ntsuab Vaj no nws kuj yog ib tug neeg uas nqaij tawv los kuj txawv peb thiab nws kuj ho txawj neeb txawj yaig thiab. Yog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tus twg ho xum cai tias kuv tsev neeg yog muaj mob muaj nkeeg los yog tsis tau khaub thuas li ub li no, es xav kom yuav tij yog ua neeb saib los yog seb ho muaj li cas rau li cas los yeej hu xov tooj rau yuav tij tau na. Ib pliag no mam li muab npawb xov tooj, rau qhov yuav tij mas yeej nyuam qhuav los ua neeb tsis ntev no xwb tab sis nws yog ib tug neeg uas yeej yog txawj tham thiab yeej yog tus neeg kheev tham thiab yeej yog coj kwv coj tij thiab no ces zoo nkaus li peb hais koj txawj tham ces nkaus koj ua neeb los yeej ua tau zoo thiab no ces yog tias nws lub luag loog rov duav yus lauj no ces ua tej thaum kuj zoo raws li yus lub siab xav thiab na. Ua tsaug ntau. Kuv yuav tham li no rau koj kwv thiab ib tsoom saib sawv daws rau saum YouTube los yog saum huab cua no yom. Qhov no kuv yuav tham ua ntej tshaj plaws mas yuav tham txog uas peb Hmoob kev cai ua tshoob ua kos. Ces kuv yuav tham rau kev cai ua tshoob ua kos ntawd tiav no kuv mam mus tham rau peb kev cai ua dab ua qhuas tom ntej. Hais txog peb tsev Hmoob, kuv tus npawb xov tooj na kuv yog Ntsuab Vaj Lis nyob rau lub zos Nab Phas, hauv mees Khun Xeev Xias Khuam. Kuv tus npawb xov tooj yog 0309204775. Txhua leej txhua tus leej twg muaj siab tiag uas los yog tias xav hu nrog kuv sib tham, hu tau rau kuv txhua lub sij hawm. Tus npawb xov tooj yog 0309204775, 0309204775, hu tau rau kuv txhua lub sij hawm na. Yam kuv pab tau kuv yuav pab thiab qhov kuv paub los kuv yuav qhia pub rau sawv daws kom tau paub thiab. Nws cov niam cov txiv uas peb Hmoob cov laus thaum ub lawv paub lawv tsis tshua qhia tab sis thaum no yog nws paub txij li cas yuav qhia txij li ntawd. Qhov kuv hais no tej zaum kuv yuav hais txog ob peb nqe zaj tshoob, cov zaj tshoob no yuav luv luv, tab sis kuv yeej pom lawv hais rau saum YouTube saum huab cua no ntau lawm, tab sis lawv hais mas hais raws li uas tshoob zawg peb tsis hais raws li xab maim no. Koj ua kws koj nkag siab, lawv tsis hais raws li xab maim no. Qhov no kuv yuav hais raws li lub lwj tshwm xab maim tam sim no peb ua tshoob, ntsia lawv lub rooj tshoob rooj kos seb yog lawv ua txij li cas ces peb yuav hais raws txij li ntawd. Qhov no kuv yuav hais ob peb nqe uas ntawm lub hauv paus tam sim no peb yeej yog tshoob coj, tshoob coj tab sis yus ho noj hauv tod. Ces yus ho noj, ces yus tus nyob hauv tsev, ces kuv yuav hais ob fab tib si na, hais ob fab tib si txog ces kuv yuav hais mus txog rau ntawm qhov uas koj kaw lawv lub qhov rooj lawm xwb ces no dua li cas tod ces sawv daws hais yeej tau ib yam nkaus lawm na. Ces hais tau txawm tsis zoo heev los thov zam txim rau ntawm cov saib thiab nej cov uas yeej ua xib hwb muaj hoo hias kawm los yog muaj cov ua niam ua txiv yeej qhuab qhia nej los ntev ces nej yeej paub tshaj lawm. Kuv ces yeej tsis tau paub dab tsi li, tsuas lam hais tias raws li qhov kuv paub tau na. Qhov no yog zaj tshoob xub xub, zaj tshoob xub xub hais rau ntawm uas tos lawv ntawm qhov rooj tag. Ces yog yus yog ob tug nyob hauv tsev, ces yus twb tsis tau yog mej koob, yus yog ob tug nyob hauv tsev ces thaum lawv ob tug mej koob coj nkauj nyab nraug vauv tuaj, ces tuaj txog yus yog tus hauv tsev yus hais nruab thawj thawj txwm. Ces cov zaj tshoob no yuav tsis ntev na, yuav hais sai sai xwb, yuav hais li no na. Hais zoo li yuav, zoo li yuav neb nkawd phooj ywg, zoo li neb nkawd phooj ywg zoo kwv sib luag, neb pis yeeb tuaj txog neb, kuv niam kuv txiv tuaj tos no tes mus tos vam ni, neb ua lam muab los saib neb puas pom tau kuv niam kuv txiv nws qhov rooj tag qas liam nyob mus tsuav pas na, neb pis yeeb tuaj txais kuv niam kuv txiv tuaj tos no qab mus taw ntaiv ni, neb ua zam muab rov los saib neb puas pom kuv niam kuv txiv nws qhov rooj tag qas liam nrov tshuav caiv ni, neb pis yeeb tuaj txais neb tes laus ces qais qhov nkaus kov ntawd neb npaj, neb tuaj muaj zoo xwm txheem tus dab tsi na, neb pis yeeb tuaj txog li ntuaj neb qais qhov nkaus kov ntawd neb tes mus quav tes neb tuaj muaj zoo xwm txheem tus dab tsi ne, neb nkawd phooj ywg zoo kwv yaig kwv sib luag. Koj nug li no xwb na. Ces yog yus tus nyob hauv tsev no ces yus hais li no, ces tus nyob sab nraud yog yus tus mus sab nraud mus ces yus hais li no na. Hais zoo li yuav neb nkawd phooj ywg zoo kwv yaig os, kwv sib luag lam li nkawd tub tau qhua, zoo li lam tu sib yog wb ces wb pis yeeb tuaj txog li ntuaj kuv niam kuv txiv tuaj tos no tes qab mus taw vam ces wb tsa lam muag rov los ntsaim kuv niam kuv txiv nws qhov rooj tag qas liam nyob nrog tshuav pas na, zoo li wb pis yeeb tuaj txais kuv niam kuv txiv tuaj tos no tes qab mus taw ntaiv ni, wb tig liam rov los saib kuv niam kuv txiv nws qhov rooj tag qas liam nrog tshuav caiv ni, wb tuaj ces wb qais tsis kho nkaus kov ntawd wb npaj, wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv tuaj tos no nyob. qais nyab ni, wb tiv yeeb puas txog wb qais qhov nkaus kov ntawm wb tes os. Wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv nyab nees nus tuaj tos no hais zoo ib tug zoo seb yuav neb lam li os. Nkawd tub mus tos qua, wb tuaj ces wb cov kwv cov tij nqis tuaj coob. Ntshe wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv tuaj tos no nws pw nyob nws txom mus kab tsoo na. Wb tuaj ces wb cov kwv cov tij nqis ncoo nyob mus tuaj txog los wb yuav tuaj vam tau kuv niam kuv txiv es wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv nyab nees nus tuaj tos no txuas zoo txom mus kab kov yuav phooj ywg zoo kwv sib luag neb nkawd lam li tub tau qhuai. Hais xaus li no na. Ces yus yog tus hauv tsev no ces yog lawv hais tias lawv tuaj tshoob no ces yus kuj hais txuas li no ntxiv. Hais zoo li yog phooj ywg zoo kwv yaig kwv sib luag, neb tiv yeeb nqis tuaj txog li ntua, neb cov kwv nqis cov tij nqis tuaj txog los neb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv nyab nees nus tuaj tos no txuas zoo nws txom mus kab kov los kuv niam kuv txiv nws ntxhiab nkaus mog li mi ces ncig li yeeb kuv niam kuv txiv lub luag nrog nqis los tsis tau txog, ntshe yuav nqis tag lam tu tsis yog. Neb lub mus zog ntom ni, zoo li neb tias neb cov kwv cov tij nqis tuaj txog, cov kwv cov tij nqis tuaj poob es neb cov kwv cov tij tuaj coob los kuv niam kuv txiv ces nws nkaus mog li mi ces ncig li yeeb kuv niam kuv txiv nws lub luag qoob los tsis tau poob es ntshe yuav nqis tau lam tu si yog neb mus lub zog qhoob yog phooj ywg zoo kwv yaig kwv sib luag. Ces yog yus twb tuaj coj tau lub nkauj nyab lawm na, ces yog tias yus tseem tuaj zawj no ces yus hais qhov zawj os, tab sis peb xuaj laim tam sim no ces yog tub ntxhais sib caum lawm xwb na, ces hais raws qhov tub ntxhais sib caum. Ces yus tus sab nraud ces lawv hais li no los no ces yus teb li no. Hais zoo li yog phooj ywg zoo kwv yaig kwv sib luag, zoo li kuv niam kuv txiv tuaj tos ub, nws tub tim ces tsuas paub tais tub kwv paub cas, tub tim kuv tub kwv ces txia li ntsis ua lug, tus npua nram nrov pw li nuav, kuv niam kuv txiv tuaj tos no daim teb mus ua su ni, nws twb tuaj coj tau kuv niam kuv txiv, nws zoo nkaus mog li miv. Mus tau peb tag kis ntus pom kev tuaj tsis tau huv ni, zoo li kuv niam kuv txiv tuaj tos ub, tub tim kuv tub kwv ces txia li ntsis ua tus npua nram nrov pw li nuav, kuv niam kuv txiv tuaj tos no daim teb mus quav mas ces nws tuaj tos tau kuv niam kuv txiv tuaj tos no, nws ntxhiab nkaus mog li miv mus tau niam peb tag kis ntus tsis tau kam ni, phooj ywg zoo Hwv sim luag zaum no es lam tub sim yog wb tuaj ces wb cov kwv cov tij coob es wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv tuaj tos no nws nyob mus pw tshoo es wb tuaj ces wb cov kwv cov tij coob li tuaj txog wb yuav tuaj nrog kuv niam kuv txiv tuaj tos no txuas zoo ib txoj mus kab koj yuav phooj ywg zoo kwv yaig os kwv sim luag. Ces hais txaus li no, hais txog qhov sib nug ntawm uas lawv tuaj ua tshoob ces hais txaus li no na. Ces yog yus paub txog li no lawm no ces no, yog koj yuav nug ntawm lub qhov rooj ces koj kuj nug, ho koj tsis nug no ces koj kaw qhov rooj los tau na. Yog koj nug ntawm qhov rooj ces koj nug zoo li no xwb na. Yuav tuaj hauv tsev na yus nug no, mas zoo nkaus li lawv ua ua thiab kuv twb mus ob peb qho lawm tab sis tsis muaj leej twg nug txog li no li. Ces nug ntawm lub qhov rooj mas yus nug li no na. Hais zoo li yog phooj ywg zoo kwv yaig os kwv sim luag, zoo li neb tuaj ces neb yeej tuaj nkaus koj pis li yeeb tuaj txog nram npoo, neb tuaj li neb tig ntxias rov los saib kuv niam kuv txiv qhov rooj tag qas liam txawm tau qas tsis os mus ces zoo ntoo na, neb pis yeeb tuaj ces neb qais qhov nkaus koj tuaj txog nram rooj, neb tig ntxias rov los saib kuv niam kuv txiv nws qhov rooj tag qas liam ces txawm tau qas tsis ces nyob mus zoo xyoo yog phooj ywg zoo kwv yaig os kwv sim luag. Tso tseg li no.